Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Pafelien no Tapang kita to matomesay no mikomi a 'orip. 主赐给我们恩典满溢的生命。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 Sowal sa ci Yis, o sakatayni no mitakaway i, deng o mamitakaw, o mamipatay to siri. Nikawrira, o sakatayni ako i, o sakaci'orip no siri ato sakalemed no 'orip nangra saan. I Yohani saka 10 a cefang, saka 10 a tosir. 耶稣说：盗贼进来，无非要偷、要杀、要毁坏。我来的目的是要使他们得生命，而且是丰丰富富的生命。 约翰福音10章10节。Salikakaaw, honihoni makayhid no masamaamaanay a tatiihay a demak ko faloco' ita to sakato'eman no 'orip ita. Nikawrira, o 'icel ita ko Tapang to sakapakalowid kita to tatiihay. O midipotay cingra i titaanan saka mahinom ko faloco' ita a cirihaday i karorayan a demak. 各样的邪恶常常影响我们的心灵，使我们的生命陷入黑暗。 但上主是我们的力量，使我们胜过各样的邪恶。他看顾我们，即使我们陷入困境，仍然心得安慰，充满平安。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, kadofah no mikomi iso, malo'icel no mako a pakafilo kako a mitena' to masamaamaanay a tatiihay a caay to katefad i raraw ko 'orip ako. O miorongay kiso to 'inorong no 'orip ako, saka caay to katoled ko faloco' ako a ira ko kacifaloco'an. 主啊，你有丰盛的恩典，成为我的力量，阻挡各样的邪恶，使我不至于陷入罪中。 你担负了我生命中的重担，我就不再沮丧，而是满有盼望。Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。